E toe whalofa ma whatalofa atu tatou ainga leivai no le hawauli ma lo le soifua muia i le soafa malo tatou lii whaola Yesu Keriso e whatolima ma whatalofa atu ai tatou ainga o le whatoatoa neivaenga o le aso. Leo tatou ia iwe ainga ma waitau mafa o le nei o uli whamaruru atu ono wale pau mai tatou tamaa whaife au ia fiu o ia leo loo whaurulu ia i tātou porkalame o tātou senga o le aimaini ia e ono tōtua noa to ina ono niso fuwhanga whale aina manatua ane pasta fiu i lau tatalo. Whatalofa atuai tātou ainga i lungo penga te whailangi so se maota ma so se lawa se lava se vaipa noa o le nei ke lope o lo e au auna mai mafuta mai ai e toio whalofa whatalofa atu tātou au nanga leo tātou iai i le aso mua o le nei fo'i masina lona sifulu o le nei tausanga o le tātou wholaunga. I ia le tua whaftaila na whamalolonga e maise o lona alofa taumulmuli ate i tātou kai on tātou au lia mai le nei masina lona sifulu o le nei tausanga. Ai maino e mamao le ala leo tātou pale mai ai tātou nanga nei vaenga o le aso mo le toi whaftaitele au auna le tua le whaith au ia te whau e tuso le tātou maruta e awha le nganga nei aso. Ia, sa moa lo maia, o le tātou pokalame le nei wanga iatu, ai maino e mau le ala. Ia, o le au auna tuai lau tau auna, ia ua fo i le wha o wino le tātou pokalame. Ono lo totua ngia tamai a fiu, whatalofa tuai la le tātou ainga, ia Ave Nikolau, mafuta mani nei vaenga o le uli, whamanuia le atua, Eleanor Kwan Him, whaftail mafuta mai, whamanuia fo i le atua,
i le ainga kalele sa le pou, whamanuia le atua le ainga nei vaenga o le uli, Jonathan toi tū matai a misi, whaaftai le mafuta mai, whatalofa atu fo il malo tele Amerika, i le tinai atasi, whaaftai le mafuta mai, palame seke, whaaftai, lua tapu, Bradford, whaaftai le mafuta mai, mai sfoi Samantha tasi mai lata, whaaftai le mafuta mai, Baby Taro Agustino ia po tinai atasi ma losa i fuamuia, Fatalofa atu i le fionga i Alconisang Philly le alo sa Samoa. Fatalofa atu nei vaenga o le uli talofa Brisbane. Shalom lotua welese. Whamanuia le atua le nei vaenga o le uli. Aninga sio reupena whaftai le mafuta mai. Fatalofa atu foi all the way to Fale Alupo Savai. Ia i sio utina ia Kilisi Burgess. Ma sio utamai ia Siliala ei. Burgess ia o lo mafuta mai i Fale Alupo Savai ma lo sa i fuamanuia. Mareta Kwaite ma lo sa i fuamanuia pua sei sua. Whamanuia le atua ia te oe ma le ainga li vaenga o le aso. Sea ula pa le soo whaftai ia whatalofa atu fo il tatou head girl tatou senga lewa pa le mai. To fine ia te maliu whaftai te pora i ke Roma. Ia whatalofa atu whatua sunga whawhengainga ia Tau, whaftai mafuta mai, le atu olo meipo, whaftai mafuta mai. Whatalofa atu foi, ia Akuino, lau matia, whamanuia le tua nei vaenga o le aso. Whatalofa atu foi le sunga le apostolo mawhatua, mafuta mai palauli savai. Ave si popo mo palauli nei vaenga o le uli. Ia pol motele o sala fai, whatalofa atu ai Tim Marina, Rotuma Faftai, thank you for joining us. Fatalofa atu patuale ia tawai. As Mauta Faftai mafuta mai. Ia viale atu nei vaenga o le uli. Faftai lava i la sunga le apostolo. Palita sala panga ia li man fatua ia sfulu. Mafuta ino le tatu pokalame. Malo fo le ngā lului. Malo le onsa i le ngā lue ngā le tua. Ele se mea fa lea o ngā tatu tauti ngā i le li. Malona fina ngalo. Ia mai se nisi o le tātou ainga o le maua atu i le vaai o no whaisi tele vave i lunga o le tātou porkalame whamanuia atu le atua ia te autou umalava i le nei vaenga o le aso. Tātou sin mua le uanga i atu i lunga o le tātou laina o ai le ingoa le au auna Abrahamo o ai le ingoa o le au auna Abrahamo manuia lautali manuia le saili ma lo le suesue. O ai le ngole au auna Abrahamo manuia lautali. Faftai faltua tawae whamanuia le tua le ainga malo fo le ngā lulua le ngā luenga le tua whatalofa atu si fea malai tele. Faftai tasi, faftai tali mai tema Elisara. Faftai lo sunga la apostolo, faftai Mareta Brighton, whamanuia le tua tali mai Anthony Elisara. Malol tali ese le vavi ia na sunga ia fiu ia sau mai le alalfanga o sili savai masai pipi Mareta Crichton Elisara tolu tali o aile ingoa le au auna Abrahamo matango fie tali mana ia le vave mai senga ia ifo iolo tato ilo aila tau lo faitau le fionga le tua ma tato ilo aila tau sa o ila onga sa te sila fia le alconio le lau le leio a moa ia o naolo o a fio ma papa au iai le tatou tamai a fiu tali mai tawai Elisara ma tango fia tali fatalofa atu fo i Amerika Samoa le uso au auna ia Anthony Tanvasa Josefa ia mesfoi o le lale lei o Amerika Samoa se o tofine ia manaia saolele se fulu yopu ma lo le soifua manuia nei vaenga o le aso fata tali le wa iai o ai le ngole au auna Abrahamo ese le vave o le senga ese le fealufani o le senga ese le au le lei o le senga ele tele ngese foi le tau mawhai me Australia Vave tele sau Australia le waiai Aotearoa ia tema Amerika Samoa ia Anthony oka mana ia le
le vave o le senga nei aso. O ai le ngole au auna Abraham salo to tasi stali i un tatou wanga i le lesi tatou fesili. Talo fatu ia i lo to fine le ia whamantunga i oi ese le au le leo nei senga mata ata lau fofonga fia mai sau ipu vai ia o sau fastalo sau fasfai ia Italia i le sua i le nei vaenga o le aso Deborah Elisara oka lua Aotearoa fatua ia Deborah ma le tina ia Gemma ia fatalo fatu i to fine ia naia le ua pale ma nei vaenga o le oli ia le tua tasi le Amerika Samoa fia maua le pofele mafuta malitina i Mareta salo po Australia ia tasi Australia le waiai lua Amerika Samoa Elisara al tamaloa mai faleata oka sole ia na ia le tua ia ua tali tatou sili o le tatou sili le ua tali tatou sili ia o le auauna Abrahamo o le tamaloa e ingoa ia Eli Sarah. Praise the Lord. Malo tali, malo soi mantua fai mai fiu e sa le kopi au foi te pole pe asela utali au foi te pole pe au vave mai la utali au foi te pole pe vai atu wa tele tali ese sawa o ia ile mea no e sila fia ile afionga le atu o le nga foi le o nevsenga e to e fafangu ai ia le tuspa ia nei fai pe ona fa au tato au nanga e wa o ia tato fa na le ala tasi a wai fa tai Mareta mafuta mai a wai ma lo le tali ioi ele lei ya tama au teine wa over tia ya onga tata usilonga lua o aile au na Elisaia o aile au na Elisaia manuia lau tali matau tia le vave o senga le yaso ia whaftai atu tato ainga mo whaamanuianga. Tali mai tema, kiasi, mua mai Aotearoa. Amerika Samoa mai a Anthony, kiasi. Amerika Samoa mai a Naia, kiasi. Whatalofa atu ile. Ia, palaulu i Savai, tasi Savai, maltali mai le tina, faltua, yasfulu, kiasi. Temkisa, kiasi. Whatalofa atu leuso ia Josefa. Ia malon ngalua ne yaso Mareta kwaite na wai kiasi karafoi malon ngalue alo fatu naia kiasi mai pale ona le ai le taulia le Amerika Samoa le lua Amerika Samoa tasi Savai tasi Aotearoa temkisa fele mafuta mai tasi ya wai ia maltato tali nawa yai o kiasi malo tali malo le soe ia le na ia mantua fo i tatou e inga o matatou ia ese le matango fio nei nu o palauli ese le au le lei o le nu pe o le au le lei o tangata ai mai nu e mamao le ala o ai le ngo le au na Elisaia ia tasi Christchurch mai le tofine ya temkisa vi ia le tua o te mkisa la lei lalo Aotearoa le ai la toma te pora ma le tofine ya Gemma tali mai te pora kiasi tolu Aotearoa na matango fiel tali nei vaenga o le uli ai mainu e mamao le ala sili matali o tuspa ia e au ngā fo i mo whai a o ngā sa e toi whawhangwa i la tau i ngā luenga
Salo leo tali tātou sili. O le tali o tātou sili ia o kiasi. Ua tali tātou sili sa o uma tali leise tali se tali o tātou sili o kiasi. Ave spopoi mi ele li sole matauti ale vave me o singa. Io sa o le faltua teine teine o le waina. Matama o le ua mea asa. Malo faftai. Tātou silon tolu. O ai o lo tā ua i le tuspa ia manga lua lona laulau faiva. O ai o lo tā ua i le tuspa ia manga lua lona laulau faiva. Ia fatalofa atu fo i le o yo het keo o i sole. Ia la tatou umo mo tatou sili. O i o lo tā ua i tuspa ia manga lua lona laulau faiva. Manuia lau tali. Mantua sal kopi. Fatalofa atu le tofine i le lii. Ngalo an se misi se peti. Mafuta mai i wiri. O ai o lo tā ua tuspa ia manga lua lona laulau faiva. Masalo lo alu le. Ia tali mai faltua ia kara foe mai Australia. Tasi tali Australia ngata. Lua tapu, Bradford, Snake. Oka, te mukisa. Mai Christchurch, Aotearoa ngata. Mana ia whainga tali. Te masatani. Lua tapu, Bradford, ngata. Oka. Eleanor Kwanhim ngata. Alikoni. Ngata. Malor kopi alikoni. Lua tapu, Las Vegas, oisa. Aftai, sole. Mamao mea lo mafuta mai leu soa au auna. Lua tapu, aftai. Fale tua i asfulu, palauli, ti Apollo. Oka, sole. Mana ia tali, tasi, ese ia le faa ingoaina o tali e tusa uma, tali mai ngalo ai hale ngata pe masalo salo e le tali Anthony ngata naia America Samoa o le ngata leana fa oso ia eva i etena mana ia ia le tua ai mainu e mamao le ala o ai o lo ta ua tuspa ia e manga lua lona lalo faiva ngalo o le ngata mai West Auckland oka le ai langa o le Wesley ai al fatua ia te pora matali o satani ua tali tatou sili o satani po ti Apollo po le ngata di ia le tua aves popo oka ia o le tutula au al tatou pokalame ia wa aisia di ida la ngai manga lua laulau faiva sia di ida aua nei fa se na ai tatou fa longo aua nei fa se na ai tatou wa ai aua nei fa se na ai tatou tautala ia le tua o tatou fesili lona fa o ai le au na Potifara o ai le au na Potifara vai la yei o ngalo e to tele la Wesley lungo tatou pokala hallelujah o ai le au na Potifara tali mai Anthony America Samoa Josefa te mukisa Christchurch Josefa lua tatou tali palauli mai faltua ia sfulu Josefa America Samoa naia Josefa lua tapu Las Vegas Josefa Eleanor Kwanhim Hawaii o Josefa ngalo o Josefa alfaimiti mana ia te pora South Auckland Josefa
Chema maltato tali tamai titi mata pepe o Iosefa mai sale aula. Mareta kwaite no Hawaii Iosefa. Mata ngo fie tali. Au le tali ngalo le faa matala miti. Oka sole. Mana ia tele tali al titi le mai oi wiri ali po manukau. Tato et keo. Tamai titi mata I pepe o Iosefa mai sale aula. Hallelujah. Amen. Tali mai faltua ya kara sini Australia o Iosefa te pora sa o le tali o Josio. La ngai le telefonu ipu. Chema o Iosefa malo tali malo le soe malo foi le saili mata ngo fie tali au le tali pe o le au le o le senga ia o tali tatou sili o le tamaititi o Iosefa le faimiti ave spopo via le tua ua tali le tatou sili o Iosefa tatou silo na lima o aile au na apo o aile ingo au na apo fatalofa atu le sunga toina I Apoloni talofa melpone ma lo so I fu manuia o aile ingo au na apo manuia lau tali mo la tsoil fa malo ia o lo ia tato fanau nei New Zealand nei I malolonga o aonga ia ba aile leise por kalame mo nai fanau ia wale fianga iai mali nei lua va yaso tali mai Anthony America Samoa I le paleona o petaia o kase va vave o limo tamai titi mal paleona o petaia tali mai le faltua Yakara, Sydney Australia, Apisai, Mareta Crichton, Hawaii, o petaia. Fatalofa atu fiti eskia finaunga whaftaile mafuta mai sunga le whawhiangainga. Au na le atua, malo le soifua manuia, malo fo le tawatai, malo fo le onusai, I le whiau male ngā luenga wha manuia le atua le ni fo I vayaso, whianga iei ma malo longa, ia e maisi foi, ia o le ngā luenga fola. Tali mai ngalo o petaia mai puapua. O ia. Pua launi o petaia le uso le apostolo. Sa o le tali a le sunga toina ia pua launi. O petaia le uso le apostolo. Naia o petaia. O ele ingol au na apo. Matango fie tali tolu tali ese le waiai o petaia mai Anthony Apisai mai Kara ia manaia Chema maltato tali o petaia mo tupo sumal valu fai upo tolu ia maltato tali muli te pora mai au kilani sae o petaia ua tali tatou sili moni mawha maoni le saunoanga sunga toina ia pualauni o petaia le uso le apostolo ia o lise o ingoa o petaia ia o e uso ma ua ma le apostolo ia lau te whaasa o al tali a sunga toina whaftai pualauni Malo Eric, ia tali malisunga al au ia shalom tui o le au na apo o Eric monim fa maoni le atino o peta mai vailoa o sole fatalo fatfo le uso au na lo uso tala lei
sunga to ina ia le tino umalo fom fulu malo fo ile on sai tiu tum faiva mai se o fenga iai ma to sauninga ma to aso le sio tatou tama ia vi ia le tu wa tau man wi al fa moi fa tai fo il mafuta man ni vai ngol aso te pora o petaia i Faftai fa ia faftai lava fatalo fa tu sunga fa fengai nga ya piven ma lo se fu muia ia vi ia le tua faftai atu sunga fa fengai nga ya fiti ia mo talo sanga ia ma se foi o fa manuianga vi ia lava le tua ese fo le mana ia le o Brisbane salo sunga ya fiti ma sunga ya alkoni le ma futa mai Brisbane ia ia le tua ua manuia Brisbane ona o tau whanau le tua au na le tua ma lo lava le ngā lului kawa foi o peta meisa le aula ia ngala ua tali tatou sili o le tama leo o petaia le au na a apo ma lo tali faftai ma lo fo ile mafuta mai fa manuia tele le tua tatou ainga tatou fesili lo na ono oila le ngol au na saulo oila ngol au na saulo faftai lava ila sunga fa fengainga tui fasina ma lo le soifo muia ma lo fo ile fenga iai manga luenga o le ne yaso tatou sili le woia ilungo laina silo no oila ngol au na saulo America Samoa mai a Anthony Apineru oka soli matau tia le vave mai America Samoa le wa ai Temkisa Christchurch Apineru Chema Manukau Apineru Alekoni sanga Philly Brisbane o le atinu mana ia mua mai America Samoa mai Anthony Apineru Christchurch Temkisa Apineru Chema mai Manukau Apineru Matango Fietali Mareta Hawaii Apineru Ngalo Sipa Eleanor Kwanhimo Hawaii Apineru Pualauni o Melepone Tutusa Mau Machema le ai la sunga toina isal kopi fa mole a mai lautali Naia America Samoa o Apineru mai Paleona Chema Apineru le atali o neru ma lo vi ia le tua o alekoni male o sunga ila fionga ya alekoni mal sunga toina ya polauni fa mole au mai di lo tali e sale kopi ia faftai le tino Apineru mai vai lo faleata ai foi fa pe o mo au fa lele io faleata ia na malo ya la ngafentale alo tupu ioi tali mai te pora Apinerus ai mainu e mamao le ala fesili matali o tuspaia mai ainga ma vai tau mafo le oli ia wase fasili nga malosi mo tatou ia ngai ke wala kulo watali ipolo wa fafine fesili ate o ia ele ilole tali ia la nga fo ile nei por kalame vai tatou fesili tusi le lalo tatou fesili mtali ia nga fo mo nai fanau o nga fo mo nei luova yaso tatou te malo lo ai ia e faingi fesili mo nai fanau e fa manato ia te ilatou ia le tatou wa unga susa ia la tatia ese ia vainga lea ia nga lea foi wa ese le pito lea nga emailo uso lea alkoni ia malia ia le nga alo le tupu mo au fa lele ia faleata ia wa uma up sa o leila o fionga sa eli kungange foi sunga toina ia le tinu ia le tua o tatou fesili lona fitu o aila le au na lea o ile ngole au na lea manuia lautali
ai mainu e mamao le ala. Malo le saili. Ia malo fo'i le sue. O ai le ingoa le au nā lea. Tali mai ngalo o pila. Tema selepa. Mua mai ia Aotearoa. Deo mua mai le keo ma le vaiset keo. Tali mai ele no kwan him Hawaii o pola. Pualauni o Melepone. Pila ele no kwan him pila. Anthony o Amerika Samoa selepa. Ngalo pila le tene titi le pea. Pea e ma le utau fashe i tatu wa onga newa ingo le uli. Maretta Crichton pila. Ea o ngā whi angai fisili e. E toi whawhangu e tatu wa onga sa. Kara foi mai sini Australia. Pila mai sangoni. Oi sori, pea oi leise. E leise teine i tite ingo ia pila mai oi sangoni. Te pora South Auckland, selepa. Salo peto lua peto tolun tatou tali. Ia on tatou anga i fole tatou silon fitu. Tali mai naia o pila. Ia laua tali mai tema ke nese lua suma leiva fai po lua suma fa. Ua tali tatou sili o le au na lea o se lepa. Malo le tali, malo le sue. Toi tali mai manaia Amerika Samoa o se lepa. Ia le tua. Malo le tali. Ia wawelele maanaia o le tatou o senga nei vaenga o le uri. Ia e whapena am toi whawhango ia ti tatou. Ia. O silo na walu. O aile au na tamai a Nepukanesa. O aile au na tamai a Nepukanesa. Manuia lau tali. Malo ngalo. O aile au na tamai a Nepukanesa. Ia tali mai le atinu. Ia malo. Mele mawal tuai. Wale se le pae se le na. Mai pale ona. Pai aku pe sa e felo ia se le na yon pale ona. Amen. Pualauni mai Melepone mua mai ale sunga taina ya pualauni o Melepone maletali o Tanielu. Anthony Kwan Josefa Tanvasa o Amerika Samoa Tanielu. Temukisa Tanielu. Alikoni Sangfili Tanielu mai sa anaku. Oi. Ya. Ai mainu e mamao le ala. O ai le au na tamai a Nepukanesa. Esele. Tali mai te pora. Ia na whaftai. Kara foi, sini Australia, matali o Tanielu. O ele au na tamai a Nepukanesa. Le ma se tali ese, tutusa o matali. Ai le pe a fai ele o iai ma se tali kopi. Aleluia. O ai le au na tamai
a Nebuchadnezzar tali mai le toina ia pualauni o Melipone tanielu sawa ilo ma le lisi o tupe Anthony tanielu 𝚗𝚑𝚡𝚗𝚎 tanielu Alekoni tanielu Mareta tanielu Karafoe tanielu Ngalo tanielu ea malo le suesue malo le 𝚟𝚒𝚍𝚎 malo fo'i le sa'ili ai mainu e mamao le ala o ai le ingoa le au na ata mai a Nebuchadnezzar. Hallelujah. Praise the Lord. Salo petro lua tolu tatou tali ia tatou anga I hoi lea I lisi tatou sili au tatou sili le wailungo leina o ai le ingoa o le au na ata mai a Nebuchadnezzar. A talo fatu le sunga le faifi au ia tavita manu mafuta man malo tele o Amerika. Tali mai ia Tema o le tama o tanielu lea na suia lo na ingoi a 𝚚𝚑𝚙𝚎𝚘. Naia o le tama e peru o 𝚚𝚑𝚙𝚎 po tanielu. Ua tali tatou sili o le tama lea o tanielu. Le au na ata mai a Nebuchadnezzar. Malo tali, malo suesue, malo fo'i le sa'ili. Ia waile le aonga. Le aonga te le o le tatou senga le nivaenga o le aso. Amen. Ia whaftai Dave, malo fo'i ngalue, vi ia le atua I le neiva enga o le afiafi. O le tatou sili lona walu, o ai le tangata lea nau I atu I le alia, e alu I totonu o Yerusalema. O ai tangata lea nau I atu I le alia, e alu I totonu o Yerusalema. Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Patalo fatua inisio tato ai ngau le mau atu lwa ai. Jema tavita. Tavita ea. E sau e male ea I tua Alekoni pei lava o Neemia e male pei pei lava o Neemia ai mainu e mamao le ala tali mai Jema o Elia Karafoe o David Manu o Soli amu ia ala fai aua Praise the Lord. O ai le tangata lea nau I atu I le alia e ala I totonu o Yerusalema. E alu atu I totonu o Yerusalema. Manuia lau tali. Patalo fatu le wauna le tua. Pasta tui maunga whau unga sebe. Malol ngalui. Fatalo fatu I tatou ainga o le fatu tua. I le neiva ainga o le aso. Alekoni sang fili. Ai le ilolo maltali. Le atinu o Yesu. Naia, Elia. Ia wala man, naia o tele o tali ese O le tele o tali ese. E iloa ai, e le isi o kopi. So e luan tatou tali, ia on tatou wanga I fo I lea I le tatou fesili lona iwa.
ai mainu e mamao le ala. O ile tangata le anu yatu le alia e ala i totonu. E alu atu ai totonu a Yerusalema. Le la watu le klu, o le teimi o le toe fausiaina o pā. O vui, ea. Ia na wal watu klu, tali mai paia Elia. Le atinu o Yesu o au manaia. Ea. E manaia le tali. Toi au le leil tali. E peia e le sao le tali. Malo tali mai ia naia o Ioane le Baptiso. Ngalo o Nehemia. Ia, toi tasi statou tali. O ali tangata lea nau i atu i le alia e alu atu i totonu o Yerusalema. Kara foi Nehemia. Naia o Nehemia. Ua tali tatou sili o Nehemia. Ma Anthony o Nehemia. Baiwa aila i le ma naia. Le aua maua ma mele au vaenga i masena ui me i o alia. Mareta Kwaiten, Nehemia. O au yaso ia. Masengi mako ui a kui me i o vaitafe ma. I o le oi le lotu. Ai masalo le afwal tatou senga le o tali mea Nehemia. Longo inga e ser mele nga ui a koi au kafo le alia. Ia na Aftai Mareta Nehemia, Chema Nehemia, Anthony Nehemia, Naia Nehemia, Kara foi Nehemia, Ngalo Nehemia, ua tali tatou sili o Nehemia. Ni ia le atua na Nehemia le na alu Yerusalema, no iatu le faitotoa le sao ai manu. Toi mimilo tam fai ui mai le faitotoa foi lea e fe meltus pa ia lea e se saa i ota. Ia onga koe fo i loleo tamalo ua ui atu lea alia. E alu i totonu o Yerusalema. Malo tali. Malo le soe. Malo fo i le tau mawhai. O le tatou sili lona iwa. O ai la le ingoa o le au na rasela. Le wa uman tatou tali mai le au na lea. Au aila le ingor au na rasela. Ai mainu e mamao le ala. Ia fa malulu atu tatou senga o pule a onga o sunga o whawhiangainga ia fiu. Tali mai tema o manukau o pila. Ngalo o manukau pila. Kara foi Sini Australia pila, Anthony mai Amerika Samoa pila, Eleanor Kwanhim o Hawaii pila, Temukisa Christchurch o pila, Mareta Kwaiten Hawaii pila, Naia o pila le teine o tau. Si la fia le se to finele au le leio teine o tau. O ai le au na rasela. Ma lo sue, ma lo le tau mafai. Le se tali ese o iai. Pila uma le usau iai tatou au tali nei vaenga o le aso. O ai le ngole au na rasela. Pila ma le teine o tau. Hallelujah, hallelujah. Te pora e ka Roma ua tali tatou sili o pira. O koe pe e sel tali nga tali mai a pira.
Ia malo tali tatou sili o le au na rasela o pila. Malo le tali soli. Ese le mana ia soli. Ia le tua. O le tatou sili lona sfulu. Ia le leila u whalongu. O le tatou sili lona sfulu. O ila le ingol au na mefi poseta. O ila ingol au na a mefi poseta. Manuela Utali. Mai po ile la mua mai. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. O ai le ngole au na mefi poseta. Jemma o manukau sipa. Anthony o America Samoa sipa. Naya o America Samoa sipa. Oi oi. Ngalo manukau ole tamalo sipa le tausi tamaleanga. Ma naya ia le tua Eleanor Kwanhim sipa. Temukisa Christchurch sipa. Jema tausi tamaleva ai lea o sipa. Mareta Crichton Hawaii sipa. Alekoni ne mia lo fa pasulma lima. O le ale tusi e mauai. Ia, e te maua tusi ane mia. Ia le tal i le fsili lea po felena. O aile na ui atu lea lia alu i totono Jerusalema. Ia, faftai at koni o na lesa misi atu ila ua aile. Le fsili a sunga ia fap. Ia. O aile ingoa. O le au na mefi poseta. Mareta Crichton o sipa. Naya o le pale ona tātou whaasao sao atu ia sipa. Hallelujah. Whatalo whatu tina ia sara la salu. Ma lor sei fua manuia. Vi ia le tua. Ai mainu e mamao le ala. Wei einga ma vai tau mafa o le oli. Ia wā tātou savalinga whale nganga. Hallelujah. Kara foi Sydney Australia o sipa. Paulo tangata ingo ya sipa. Aole sasa o yo anga me fai. Ai tangata foi e o mana nai yo la toingo. Aole si sipa yo la to me fai. Ai mai no e mamao le ala. O atali tatou sili o le au na mefi poseta ia o le tangata lea e ingoa ia sipa. O tatou sili lon sumatasi o feana tanu ai e tawita le ulu o koliata. O feana tanu ai e tawita le ulu o koliata. Manuia lau tali o ai le la mua mai. Ioi, sa o le leil fatua ia kara o sipa le leila nga a. After ngalo jemma o manukau Jerusalema i le mea iai le ulpo'o. Toi jemma foi Toi jemma foi o manukau ma le tali o Jerusalema. Ngalo o tua pa Jerusalema il fanua o le ulpo'o. Ngalo o manukau. Anthony o America Samoa maunga korokota. Ma tango fietali. Naya o le pale ona o kolokota. Hallelujah. Mata utia le. Mavel wasenga ne yaso Mareta Crichton Hawaii maunga o kolokota. Eleanor Kwanhim Jerusalema mea o iai le urupo'o.
Salo pe toi luan tatou tali. Salo pe toi luan tatou tali. Le atinu o tali malama I vai loa fale ata. Oi. Matango fie tali. Ai lo ingale na tanu ai ta pita leo. Leo lo koliata. Hallelujah. Faftai. Shalom. Alaikum. To my sister Lee Afele Mayava. Malo so ifu manuia malo ngalue. Malo fo ile tauatai. Malo le onsai ngadwenga. Ole nei fo yaso. Te tasi stato tali. O fea na tanu ai e ta vita le ulo koliata. Ai maino e mamao le ala. Malo le ono sai. Malo fo ile tau pati mai le neve yaso. Ia le waa mata fo on tato. Angatu fai ungon nei tau sanga. O le ulu wa yaso le masina lona sfulu. O tato fo launga. Ia faftai tema. Ia alkoni sang fili o sale aula. Sa o le tali. Sa o le tali o sale aula Yerusalema. Ia Hallelujah. O tali tatou sili. Ia o Yerusalema po le maunga o Kolkota. Ne mea o loo iai le pe o le fai o le singo o le po wa tali tatou sili o Yerusalema. Ia le tatou sili lon sfuma lua lunga laina ne vaenga o le uli o ai le ingo tangata na pai le iu o le to aulo o le tupu manuia lau tali. O ai le ngol tangata na pai le to aulo le tupu. Ia lua tema le wa umatu le sile lua wa umatu. Malo tali malo le tau mafai. Anthony Kwan Him o Amerika Samoa Malitali. O le tamaitai le lale leo Amerika Samoa o Eseta. Temukisa o New Zealand o Eseta. E fele vavave o lima o le alo ali o Amerika Samoa Malitali o Eseta le atinu Eseta mai fanga uma Mareta Kwaiten o Hawaii Eseta tali mai loma Eseta o au le nei o Eseta le tupu. Ia le tua ile no Kwan Him Eseta. Praise the Lord. Eseta mai palauli. Ea. Tori. Ewe kai le Eseta mai palauli. Ngalo le teine o Eseta mai fanga ima Amerika Samoa. Toi luan tatou tali. Alekoni, Sarah mai sa napu. Mantua Jamie Ton walia. Ole Jamie Ton walia na matua I soli ai el teine le tu la fono me time persia. Yo tali tatou sili. Ole tupu tamaitai o Eseta ai mainu e mamao le ala tatou sili lon sumatolu o tatou sili lon sumatolu o ai le ngole failaunga tau faalata atavita kaka hoile le makua pipelo amanga o ai le ngole failaunga tau faalata atavita manuia lau tali.
Anthony o Amerika Samoa, 𝚘𝚘𝚙𝚢. Wave mai Amerika Samoa, 𝚘𝚘𝚙𝚢. Naia, 𝚘𝚘𝚙𝚢. Lua Amerika Samoa, Eleanor Kwanhim, 𝚘𝚘𝚙𝚢 o Hawaii. Mareta, Hawaii, 𝚘𝚘𝚙𝚢. New Zealand, ngalo, 𝚘𝚘𝚙𝚢. Tuai mai loa 𝚘𝚘𝚙𝚢. Malo tali, malo susue. Tangata hoi lele o le manga ngai ai o anga upu. A o le pepelo ia. Amene. Aleluia. Ale koni sanga fili. 𝚘𝚘𝚙𝚢. Ale koni sanga fili o Brisbane. Masalo e tele o i Brisbane 𝚘𝚘𝚙𝚢. Toi luan tatou tali. Ia malo. Whaftai, ia le tua, ua tali tatou fisili, o le whaila unga tau whaalata ta vita, o le tangata le e ingoia 𝚘𝚘𝚙𝚢. Tatou fisili lon sifuru ma le whaa. Tatou silo suma fa o ai le ingoa o le tina o puasa. O ai le ingoa o le tina o puasa. Silo suma fa manuia lau tali. Malo le susue, malo foi le tau fai. Te mukisa o Christchurch, Ra'ava. Ngalo manukau Ra'ava, Anthony Malpaleona o Ra'ava, Naia Malpaleona o Ra'ava. Eleanor Kwanhim o Ra'ava. Sarah Lasalo o Ra'ava. Mareta Kwaite no Hawaii, Ra'ava. Jema, Ra'ava le fafine tali tane. Ua tali tatou sili o Ra'ava le tina o poasa. Haftai te pora maltali o Ra'ava. Ai mainu e Mamao le ala. Ai ainga mawaitau mafo ne oli. Whanofi le mua e foi. Tiu te mawhaiva o le nei aso. Ale koni sanga fili. Ra'ava mai ele ise Ra'ava I fale ata so Ra'ava mai si umu malo tali malo sue malo le tau mawhai tatou silon spulma liva lale wingo le ingo levi o le ale winga o le ingo levi. Le ale winga o le ingo levi. Ai mainu e Mamao le ala. O le tatou pokalame o lo so mai ai, ia o le tatou pokalame o lo tau aveina le sunga i le whaife au, ia te whau, i vaiasu taitasi. Anthony o Amerika Samoa tu whatasio o ma loto ma lautane. Tasi tali. Jema, soso.
le atinu so fatasi o maloto ma e seta ngalo waso so nei o maloto Tepora unity loto etasi aule le Itali e malefia so e malefia tu fantasia loto etasi unity tolu tatou tali Lale winga o le ngō levi, ai mainu e mamao le ala. Naya, put together our hearts. One heart. Anthony ia na Mareta Kwaiten, so o la loto. Gemma, ngai fia so. Soli. Se kusi fwale ngō o le keo sot. E keo ia leo fa sala oi. Te mukisa so te pora sorry te mam te pora le wailalo lise la fasala man ia wa tali tatou sili o le ingoa na o le winga le na o le ingoa levi o le so ia ua tu fatasia wa pipi ia la malestali ngai sawe ngai tatolis ia o seisi upsa mole fisota fisota o maloto ia vi ele tu o le stato sili le ia lungo laina o fele nuu e o mai ai tangata nei sane pa lata tovia mange semu o fele nu o mai ai tangata nei sane palata tovia mange semu manuela utali ia ai maulo maloto la apostolo o ai leo mau ai lo loto ai mainu e mamao le ala tali mai Gemma o manu kau arapi oka sole arapi mai a Gemma matango fie tali au le tali ngalo o le au arapi Anthony Samaria praise God ai mainu e mamao le ala ale koni sanga fili o si umu sa o si umu mai tangata fa pia hallelujah praise the Lord ai mainu e mamao le ala ia aftai tali si umu tali mai l'apostolo ua mau Hallelujah. Ia malol tali paia Israelu. Chama o tangata arapi a moni ma se tota lea na fe ita ina uati a ele pai ne mia. Ua tali tato fusili o arapi. Ia e o mai eila waenga i o sane palata o to via mangisemu. Te maua ne mia long tau poiono. Ia tali mai ngalo Samaria ma rota mfai nai au arapi uta. Tole. Oka. Ia tusile ingo o nai e lalo lau fasala. Tusi atoai male ingo la apostolo.
mantua la lau whaasala. Lau whaasala e nofo fo lele umano se ngā naole wa ai whai a onga. Ia. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Tātou sila sumar fitu. O ai le ingor whanaua Iosefa. O ai ingor whanaua Iosefa. ele fa moemoeina ele whainga o le whatoanga tema langa lenga mai le sango ele ola sango stoina na umai mua mai Anthony o le Paleona Ephraiма Mamanasi Naia o Amerika Samoa o Ephraima Mamanasi tema o Manukau Ephraima Mamanasi Ngalo o Manukau Manasseh ma Ephraima te mukisa o Christchurch Manasseh ma Ephraima o ka o pokelea ngale lisia lau o lau whaasala so aile o e whaise tonga whai po sipato anga lenga ele i ola le sango lenga ave o stoina e toto ele noa kwan him Ephraima ma Manasseh kara foi o sini Australia Manasseh ma Ephraima pa ia Iosefa Manasseh ma Ephraima ma lo le tali ma lo le soe Marita Crichton Ephraima ma Manasseh oi sole Manasseh ma Ephraima mai le pale ona oi sole ia le okusi fa alua le ngola apostolo i lise la fasala Sio ma Anthony o ka talo fai soli o tali tatou sili ia o Manasseh ma Ephraima o Manasseh ma Ephraima ia le toa o tatou sili e so ai tatou sili o suma le valu whaftai te pora Manasseh ma Ephraima o ai lei ngol to lua mua o tavita o ai lei ngol to lua mua o tavita manuia lau tali ai mainu e mamao le ala. Anthony o Amerika Samoa me kala te mukisa o Christchurch ai no ama. Alekoni sanga fili Sarah maisi umu. Pa ia Iosefa o me kala tema ai no ama ai le ai se fa nau no mawai. Ngalo me kala mana ia le se o tali ele no kwan him me kala naia o me tala ai mainu e mamao le ala kara foi o me kara mai sini Australia Marita Crichton me kala faftai tina Marita faftai mafuta mai tali mai whapaia me kala le fine o saulo ngalo me kala ai pa ona so lea ma ai no ama le tina o ama nono malo matango fie tali ai mai no e mamao le ala tali mai chema palota atu ia la ia me kala le fine o saulo ua tali tatou sili o le to'olua mua o tavita ia o le teine lea mai le pale ona e ingoa ia me kala.
Tatou silon sumaleiva. Oai so o mo Yesu ile evangelia Ioane. Oai ngo so o mo oai ngo ulwa so o Yesu ile itustusinga le evangelia Ioane. Manuia lau tali. Mo le toi whamalo tatou ainga, ia, le lava pale me tatou senga niva ingo le uli. Gemma o manukau, Ioane maani te rea, te pora, whaftai tali o me kala sa o le tali, ngalo o manukau, an te rea mpe teru. Tem kisa o Christchurch, Simona Peteru maani te rea. Anthony, Anterea Ioane Masimona Peteru. Naya o Anterea ma Peteru. Ai mainu e Mamao le ala. Malo le suesue. Malo foi le tali fisili le nei vaingo le uli. Eleanor Kwan Him Anterea Peteru. Marita Crichton, Peteru Manterea. Praise the Lord. Ai mainu e Mamao le ala. Marita Crichton, Peteru Manterea. Pe luan tatou tali, iau tatou wangai le tatou sili, luas hulu. Le atinu ia o kusi le ngo le atinu. Tolu le atinu ilalo tatou lisi o le au faasala. O ila tou ia e faamuli mai e o e vaai fia onga pe uma tatou senga. Ngalo Anterea Ioane Masimona Peteru. Ia malo tali. O le vavai atu, ese o maltele o tali, ia o isi tangata tali mai ia Anterea Ioane ma Simona Peteru, ma Anterea Peteru, ia awa tali tatou sili, o le tali mua lava, le na mua mai, le tali mai ai le tofine ia tema, o Ioane ma Anterea. O tali na tatou sili o Ioane ma Anterea te maua i tustusinga le evangelia Ioane. Ma lo tali, ma lo le suesue, ma lo fo il tau fai. O tatou fesili lona luas fulu, le o tatou iai, salo le toi umis tatou taimi ia on tatou whamawai fo i lea, ia wale anga i mai o le polokalame a le au na le atua. Ia le tua o le tatou sile so ai o ai e ana upu nei le ali ie le atua ua sila fia lava e oi o ai e ana upu nei le ali ie le atua ua sila fia lava oi ia a whape mana o se klu, ia o ngā waku leo klu, a whataina ia o Anterea mai Ioane, ma lo tali. Tema, salamu a tawita. Ma lo tali, ma lo le tamwhai.
𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛 𝚒𝚒𝚘𝚎𝚘 o 𝚜𝚑𝚜𝚜𝚜 malo tali, malo taumwhai, malo le suesue. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai whapaia, Tanielu, Mareta Graitin, Hawaii, Tavita, Eleanor Kwanhim, Peteru. O le atoi wha malo, tatou senga, malo le onusai, malo fo'i le talifsili. 5 minute te eleitu la tasi. E le ulu i aso, le masina lonu sfulu, o le tatou fōlaunga o le nei fo'i tausanga. Eleanor Kwanhim Peteru, Mareta Tavita, Tanielu maya whapaia, Eskielu maya temkisa, Tavita maya karafoi, ia Machema maya Tavita. Mantua ia o le sili le whai atu, po o ai ana upu nei leali ie le atua, ua sila fia lava oi. Ia ese umatali. A ele tali sa o lenga sau i tatou tali. Ua tali tatou sili. O le tali o tatou sili. O le tangata o Esikielu. Mantua le no whai atu. E uma avatu le klu. A nga sau lo tali sa o ilolo. Ele ila le maa ngai alfu siti. Tangata leo Esikielu. Le ana va ai i iwi mamangu. Por whaalinga iwi mamangu. Ai mainu e Mamao le ala. Tatou sili so ai. O ai le tama lo ye puse le ana whaatau e Tavita lon whanua. O ai le ngol tama lo ye puse le ana whaatau e Tavita lon whanua. Ia whaftai tali, sa o le tali alkoni, malo le kopi. Temma o manukau, Aruna. Tasil tali. Ngalo o manukau, Aruna. Latinu, Aruna. Josio, Eleanor Kwanhim, Aruna. Ia le wafa Latinu i le lisa la fasala. Eleanor Kwanhim, Aruna. Mareta Graitin, Aruna. Naya, Esikielu, sa o le tali. Alkoni sanga fili. Mele mau al kopi. Mele mau al kopi ele umonta meltali. Naya o America Samoa, Aruna. Anthony o Paleona, Aruna. O tali tatou sili. O ai le tama loa ye puse lea na whaatau e Tavita lon whanua o le tama loa lea o Aruna. Amen. Manuel tali. O tatou sili so ai o ai e ana upu nei e whaatau waa mea uma ma o ai il matangi. E whaatau waa mea uma ma o ai ile matangi. Manuia lau tali. Ia masuma le 5 minute te eleitu la tasi.
talo fatua i tātou ainga o pale mai lunga o tātou pokalame i le nei vaenga o le aso. Ma lo le soifua manuia. Ngalo upua Paulo. Le atinu. Solomona. Alikoni. Whailaunga. Le ai. E le whapea e whalonga tā o le vasenga. Ai serva i fuai o ya fiu. Le ai. A oma tatou senga. Whaamuli mai lau whasala. Anthony. O Amerika Samoa Solomona. Marita Crichton Solomona. Gemma Solomona Whailaunga. Temukisa Solomona. Eleanor Kwan Him Paulo Naya King Solomon. Mātango fia tali. Au lelei tali nei vaenga o le uli. Le ai, e le alu foi oi Amerika Samoa. Te wa ai e se leona. Aleluia. Ua tali tatou sili o upu a Solomona e le tusi o whailaunga. Amen. Amen. Tatou sili lunga leina ni vaenga le uli. O aile ti a kono na launga e tau ai maa ele nuu. O aile ngō ti a kono na launga e tau ai I maa ele nuu. Manuia lau tali. Gemma o manukau. Stefano. Tasi tali. Eleanor Kwan Him Stefano. Lua tali. Anthony o Amerika Samoa Stefano Ngalo Stefano. Kara foi o Sydney Australia Stefano. Temukisa Christchurch Stefano. Le atinu malo foma fulu Stefano mai le paleona. Ia ai se tua ngane o e seta a. Marita Crichton Stefano. Paia Stefano. Ai mainu e mamao le ala. Fesili mtali o tus paia. E ainga mawaitau mawhane oli. Ia wale, whianga iaima. Le fatu ainga taus. Pa pe foi ngā luenga o lo whianga iai le nei vaenga o le aso. Naia maletali. O se te whano le tamaloa mai sale lulonga. O a tali tātou fesili. O le tamaloa o se te whano. Ia le atua, ma lo le tali. O le tātou fesili e so ai, o le ale umi o sakaio. O le ale umi o sakaio. Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Ia. Le atinu. Ia.
manuia le malanga le atinu pupu temukisa pupu Gemma e pupu sa Cara foi sini Australia sa pupu Anthony 5.5 futu Eleanor Kwan Him sa pupu Alekoni kolu kilomika oka e soli ia aiole umi o tangata si Gemma fa futu pe ya ia fatalo fatu se o tofine pele ile li fataltala ia ile nei vai ngole oli malo le tawata I malo fo ile ngalue malo au na ia le tua Naya 5 futu ai mainu e mamao le ala o tali tatou sini o le ale umi o sakaio ia o le tali sa o tatou sili e puu sa e puu sa lo tal no mai la fionga le tua so lua tatou sili ia o tatou anga ilo le tatou sili muli tatou sili lunga laina le fafine na fai i aile a ngelu e whanau mai a te oile na seria le tua o aile ngol fine le fai le a ngelu e whanau mai a te oile na seria le tua manuia lau tali ia ua 5 le atinu I le lisi o le au whaasala Mantua, le atinu, te pora, Gemma, Naya. Yeah, stay behind after class. Make sure you come and see the teacher before you go home. Yeah. Le atinu, mai le pale ona, Elisabetta. Ngalo, tinao samasoni. Te mukisa mai Christchurch, to luo manoa. Anthony o America Samoa, to luo manoa le tinao samasoni. Ai leo ta ua lona ingoe tus paia. Eleanor Kwan Him tinao samasoni. Praise the Lord. Kara foi ma lole kopi. Maltali o Elisabetta. Marita Crichton Hawaii. To luo manoa. Gemma o le tinao samasoni. Ai mainu e mamao le ala. Whātalatala. Whaftai. Whamanuia le tua I ngā ruenga o ne yaso. Ia le tua. Ia o tali tātou sili. O le tinale na whai eile a ngelu e whanau mai a te oile na seria le tua o le toa lua o manoa. Ia le nā po o le tinau samasoni. A le spopo ia le tua. Praise the Lord. Ia whaftai Gemma ia le tua. Nei au le awa manoa le tinau samasoni. Le atinu ma ua manaia le ai fe mai fiu aua le fia pipi I fua oi I America Samoa. Ia o tātou sile so ai umar sili lea o nā ngai atulo leo tātou sili muli. O ai le fafine na mataina le kalesia I Filipi manuia lau tali.
Mau manukau litia. Cema le whātau ie pa uli o litia ma na ia tali ngalo litia. Anthony America Samoa litia. Eleanor Kwan Him litia. Fatalo fatu il tato au nanga sa pep sa kitchen ia stasi leo tato sponsors o tato tautua ma leo nanga Global Kingdom TV ia maili tamai taipule ia Tala Maria toa whaftaile mafuta mai malo fui au na ile tua malona fina ngalu Naia o litia mai tuatira Te mukisa o Christchurch litia Lua naia ia ile tato ulisio lau whaasala. And make sure you stay behind to see the chicha. Mareta Crichton, litia le whaatau ie pauli. Le atinu. Ia Lydia, Lydia Malpaleona. Ai fui whapeo Lydia Malpaleona, Ia malo le tali Gemma. Ua tali tatou sili o litia. Ia poltina whātau ie pauli na amataina le kalesia I Filipi. Le kalesia le nau I atu Paulo me o le kalesia I whailungo le vai. O le kalesia ho. O le kalesia I tele I whawhine. Amene. Ia masalo le kalesia ho ile le la anga I atu ile apostolo I o le kalesia I tele I whawhine. Anthony Naia se tautuana fa mole le anga iato le alo uso le anga le kalesia le me le kalesia nga failungo le au vai ai masalo le kalesia le fail paleona ia se tautuana ne le apostolo fa mole o tato sil muli ia faftai fataltala malo ia le tua o tato sil muli Ia le tua o tatou fesili muli ia le tatou whaalongo ia ina ia mua mai lau tali mua mai se tali o le waenga I le au lise lau whaasala ia longo inga ua maa ngalo uma le au whaasala ai ale mua mai se tali o seisi o outou ia longo winga le whaatau nuina tau whaasalanga tau whaasalanga umal tatou senga o na whaamuli mai le wa ilfe ia onga o lise la whaasala le ati nuu lima naia lua o te pora ia matema ia mua mai la seisi o tau tatou silimuli muli e ngalo ai le lisi o le au whaasala ia na Toina e kalesia ia le la fai au el apostolo o le kalesia e tele I whawhine ma lo sua ma lo foile ma futa me tatou ainga tatou silmul muli o ai le tina na fai iai upu nei o ai le tina na fai iai upu nei ua tuu le tama nei e pā wai ma toe tutu wai tangata o Israelu manui alau tali Lisi alau whaasala mua mai lo sesi te mukisa mai Christchurch
o Maria ai so mai lo mal tangata le lise lau whaasala te pora o Maria tema Maria le ati nuu ana ma Simeona ngalo o le tinao Yesu na fai iai Simeona whaatala o Simeona le tangata na whaatali le whanau mai o Yesu ameni oka o kai sau lea lofa te mukisa o le a whaatau nuuina le sala a le au whaasala Eleanor Kwan Him Maria le ai na mua mai lava tali a te mukisa mai Christchurch ai sauni mai le lisi o le au whaasala o le a tau vele wau fefe o manei o uli o Gemma o le faltua ia te pora o naia ia ma le apostolo po le faife au i le kalesia te le fafine naia o Maria a o upo a Simeona ua tuu le tamanei e pa u matoi tutu wai tangata o Israelu ai mainu e Mamao le ala o le tatou porkalame na ni vaenga o le uli mo le atfoi wha malo tatou ainga malo le sua ia malo foi le sa ili malo le tau mawhai malo foi le su e la fionga le tua ia awa le tatou savalinga whato tua ma tatou o nanga i le li ia awane i wha sama noa le tatou o nanga i le tua ia tatou au na ma le mauti noa ina ia whapenau tatou tu fatu i alo ma whanau le tupulanga lalo vao o le malo le tua ina ia whaau pengaina i la tau ai a mata me totono o tatou ainga e a o ao le tamama le tina whanau i le tusi pa ia mo le atu hoi wha malo i tatou ainga tamam tina me sifoi o au na le tua vai atu o tau pa ia whaatala lei ia wa vea lava o tau se wha manuianga nei Porkalame e mai se o aso malava o lo tau tua mai aisi o tatou tamai a fiu ia ai wha malulu atu ona ua tuangia le sunga whawhia ngainga nei vai aso ona onisi o fuafuanga i totonu o se o tatou ainga i le olo i siona ai wha manuia le tua ia te o tau malava le nei aso ia awane i mangoto a mafua tō whawha le tua i pepelo al ti Apollo i upu tau whasesea ti Apollo a ia lu pepe pea le lau a manu e ala le whau unga le tua i lau whaafonga i lau whaalongo i lau tautala o lau wa ai ina ia maua lunga le vi inga o le tua i mea uma tātou te whaia me la lea mo le atu whaftai tele le tātou ainga mo le au ai mai le tatou Porkalame ai mainu e Mamao le ala ia ua lava le so ina atu al Porkalame se o tatou tamā whaife au ia fiu whaaftai tele la au tau mafuta mai a tau ngei lafo se upo stala ua le longo maalia e lau whaafonga ia whapenao na matua atu inani o nanga i le pa iyo se o tatou ainga ia a Yese Sasi ia ina tia i whatu ala vai talo ia mamana tua mai au nanga ia au talonga ma talo sanga e manuia ai au nanga i le tua e mai se o le tino ke riso awane ngalo ia te o tatou Porkalame o lo muli mai le nei aso le o laso mai le au na le tua sunga ia te fau mo tatou Porkalame ngalo e ngalo o apostolo i verse taitas ia ona so mai foi le o tatou manai o le tatou drive show o le tatou taulanga fiafi ia whapea fo i tatou Porkalame o le whaavaio ainga. Ia le tapena ina i le tofine po le tinaia naia mai Amerika Samoa. Ia whapea fo i tatou au unanga mai Perth i Australia. O lo tapena ina i le sunga le whawhia ngainga ia whaamoana Montevideo o te le mai le tala le lei. Ia me ia nei taimi e whaamanuia toaisi o tatou ainga. Tatou whira i la soa tai au i lona taimi masani i tatou Porkalame. Ai maino e Mamao le ala. Ia o uli o aso taitasi a le avanoa foi tamai a fiu ia o le a tatou tue mafuta foi le aso atai au e mai te nei o te whaatofa atu
i le suafa au le lei o Iesu Keriso whaamanuia le atua soifua ma ia manuia. Totole se fulu mai lua tau sanga ua umona mea I le tele o fofo ai le ina lolo lava ua iei loa ina ele ai se suina mai a whaapea me ai o le apa I atu I ai Yesu o le ama lolo ai nai ai se tina na mai puna totole se fulu mai lua tau sanga ua umona mea I le tele o fofo ai le ima lolo lava ua iei loa ina ele ai se suina mai a whaapea me ai o le apa I atu I ai Yesu o le ama lolo ai e whaamaori lava o whetalaina ua uiloa ina o lo'uola e te leo leo ina o mea o te le malama lamai le atu atu pea I o ahau wa o iloa ina o mea nai te mawhaia e whaamaori lava o whetalaina wa o iloa ina o lo'uola e te leo leo ina o mea o te le malama lamai le atu atu pea I o ahau wa o iloa ina o mea nai te mawhaia wa o iloa ina o mea nai te mawhaia wa o iloa ina o mea nai te mawhaia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and ʻaʻai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money,
please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.